väga head tööd tehakse noortega siin Saaremaal. Ei saa kurta ja nüüd järgnevad kaks mängu on meil võimalik seda nautida, kuid praegu Pärnu Rakvere ilus kaitsetöö ja Arvo Mere saab rünnata ja ilusti keeras piki piiri palli sinna joone peale ja seisuks 21-15. Ja et nüüd on, kas võib öelda, et Pärnu on selline suhteliselt... Palli paneb mängu Argo Meresaar. Tammel hästi käesserv, tõsta läheb Kaspar Pomerantsile. Pärnu mehed mängivad hästi kaitses ja Jürima rünnake ja samuti palli maha. Endiselt. Nii. Jürka teeb nüüd head kaitset, siin Meresaar saab rünnata tagant liinist. Kaspar Pomerants. Ilus kaitsemäng üldse mõlemalt võistkonnalt praegu. Ja tempo rünnak. No jah, sai küll käed alla seal Pomerants. Aga jah, veidikene ei puudu. Ja. Jälle see tempo toidab Pärnul, et ei saa kuidagi. Kaarel Pomerants. Pomerantsid uuesti tagasi. Markus servimas, serv käes. Ja tagantliinis Tammelenik, Tamme võimsalt. Võt see oli ilus ja tagantliini rünnaku. Välja läks 1,91 Romani Eliseev ja tema asemel tuli sisse 1,82 Kaspar Pomerants. Joo, need pikkused ilusti kohe olemas. Head kaitsetab Ronald Järv. Hardi Talv tõstab, seal tõsta jälle ebatäpne. Valmar peab palli üle aitama. Pärnu saab jällegi rünnata. No, vahat nii, ilus kaitsemäng siin. Tamme teeb siin meidi jalkat. Ja ilusti pall, endiselt mängus väga ilus pallivahetus. Ronald annab palli ilusti üle ja temporünnakuga oli ebaküla ja tõesti väga ilus punkt, publik tõuseb püsti ja korralik aplaus Rakverele. Ja ma arvan, et see oli väga oluline punkt Rakverele, et sellist pikka pallivahetust võita, et annab rohkem seda motiva. Jürimal ilusti pehmelt see kätte võetud. Ja väga ilusti tõstetud sinna. Taha liini ja blokk ei saanud midagi aru ja Raadik nautis seda. Tempomees siis littis sealt tagant kuue peal.